Myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan arawng sadang hte asak re. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a mungga hte rau sha n-gun atsam jawm la lu na matu, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 22, daw kaji 4. Myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan arawng sadang hte asak rai nga ai. Dai ni, anhte mungkan shinggyim masha ni hta yawng hkra ra sharawng ai gaw sutgan arawng sadang hte asak rai nga ai. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni hta sutgan hpe n ra ai, kadai ma n nga ai. Lu sut lu su nga mu nga mai na chyeju, ndai sutgan hpe anhte shinggyim masha ni yawng ra ga ai, ngut nna arawng sadang, arawng sadang hpe anhte n ra ai kadai mung n nga. Ndai arawng sadang, ndai arawng aya ngu ai gaw, tinggyeng akyu a matu n re ai sha, shawa masha law law a akyu a matu nga jang, arawng sadang ngu gaw grai manu dan ai re ai. Arawng sadang ngu ai nga yang she, anhte law law a akyu hpe e woi awn lu ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, ndai mung grai ahkyak ai lam re ai. Asak, asak n kam galu ai, ya ya pyi si mayu wa sai ngu ai masha kadai n nga ai. Asak ngu ai shaloi gaw, aten na na machyi makaw hkrum ai ni, grai jam jau ai ni chyawm e, ya nan si mayu sai law, Karai Kasang e woi la rit nga aten ni gaw nga chye ai. Rai timung, mungkan shinggyim masha ni law malawng ra ai gaw asak re. Ya anhte ra ai ndai sutgan arawng sadang hte asak ngu ai ndai hpe gara hku na lu la mai na ta nga shaloi e, mi yet sha anhte Chyum laika kaw hti mat sai hte maren, Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 4 hta tsun tawn da kaw na, myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan arawng sadang hte asak re, nga na tsun tawn da hpe anhte mu mada lu ai. Ya dai ni, ndai mungga hpe e anhte ni n-gun atsam jawm la dat ai shaloi e, nkau mi gaw sutgan ngu gaw n kaja, ja gumhpraw ngu gaw n kaja ai ngu na myit la chye ai. Kaja wa nga yang, sutgan, ja gumhpraw ngu gaw n kaja ai n re ai. Ndai hpe latu lai lawhpa ai myit masin hte tam wa bram wa lam she yubak shabyin ai lam re. Kaja wa nga yang, shinggyim masha ni a matu grai ahkyak ai lam re majaw mung, Karai Kasang shaman tawn da ya lam rai nga ai. Ya ndai hpe yu dat ai shaloi, Chyum laika gaw Yehowa hpe hkrit hkungga let sutgan arawng sadang hte asak hpe e hkam la lu mat wa ai, Yawsep a lam hpe e anhte jawm hkaja yu ga i. Yawsep a sak hkrung lam tup hpe e anhte ni yu dat ai shaloi e, pyaw ai aten ni shi hkam la ai, awng dang ai lam ni shi hkam la ai, hkrat sum ai lam ni, myit n ngwi n pyaw hpa lam ni hpe mung hkam sha lai wa sai ngu hpe anhte mu mada lu ai re. Shawng nnan e Yawsep gaw kawa grai tsawra ai kasha tai ai. Dan re na, kahpu kanau ni yawng hkra hta shi hpe ahkaw ahkang jaw ai lam hpe shi hkam la let grai pyaw nna nga lai wa sai re. Rai timung, ndai sak hkrung lam kaw shi kahpu ni a manawn masham ai lam hpe bai hku shi hkrum sha i, Ningpawt Ninghpang daw kaba 37 hta mu lu ai. Kahpu ni a manawn masham ai lam ni hpe e hkrum hkra nna, kahpu ni shi hpe e nhkun kaw bang kau ai. Si na matu rai nga ai. Yawsep grai myit kaji ai, nhkun kaw bang kau hkrum ai. Gade n na yang, nhkun kaw na bai shaw la na, kumla ni hpe mu shaloi shi gade she n kabu sadawng i, shi hpe e kahpu ni shaw la shaloi shi myit na sai. Hpu ni gaw ngai hpe e sat kau na matu nhkun kaw bang kau ai rai tim, ngai hpe naw tsawra nga majaw, ya nhkun kaw na hpe shaw la sai. Shi gade she n kabu nga tawng i, rai yang, nhkun mahka kaw du ai hte shi hpe kalang ta i, karawt shaw la di na, Midian hpaga la ni a ta kaw bai bang kau ai, dut kau ai. Shi tawngban na sai, hpu ni e, nanhte n ra ai hku na galaw shut yang ngai hpe mara dat ya rit, ya hpang de gaw nanhte ra ai hku sha she galaw sa na, wa kaw bai sa ya rit, awa kaw wa na, shi grai tsun na sai i. Rai timung, matsan mayan Yawsep hpe Egutu mung de dut sha kau ai. Egutu mung kaw na mayam gat lawk kaw na shi hpe Potiphar bai mari la ai. Mayam hku dut sha hkrum nna shi Potiphar a nta kaw du mat wa shaloi mung, shi gaw ang ai magam bungli hpe kang kang ka ka hte galaw ai. Dai majaw, Potiphar gaw shi hpe kam ai. Kam ai majaw nta dinghku mahkra hpe shi hpe hparan shun ai ap ai. Chyeju hpring ai masha wa nga ai nta gaw chyeju shi hkrai shi hkrai hkan nang ai ngu lam hpe e, anhte ndai kaw Ningpawt Ninghpang laika daw ba 37 daw kaji 25 hte 27 kaw yu dat ai shaloi e, shing rai nta ting hte arai mahkra shi hpe madu shangun ai kaw nna, Yawsep hpe madu shangun ai kaw nna, Yehowa gaw dai Egutu masha a dinghku hpe Yawsep a majaw shaman ya ai. Dai hku tsun ai. Chyeju hpring ai. I, chyeju hpring ai hku asak hkrung ai majaw, dai dinghku kaw chyeju lu ai. Dan rai na, shi grai kangka hkra nga taw nga yang, Potiphar a madu jan a agung alau hpe bai shi hkrum ai. Ndai ahkying aten hta le, Potiphar a madu jan shi hpe gunglau ai shaloi, shi dai kaw e lama na, myit dat yu ai, mungkan masha hku na myit dat yu yang, ndai dinghku kaw Potiphar madu jan nga jang gaw, kaba dik rai nga i, madu wa n nga re nga yang gaw, dai kaw gunglau ai kaw shi rau sha rai mat wa na nga yang, kadai mung n chye ai. I, Potiphar madu jan mung myit hkrum lawm ai. Shi she saw ai. Ndai agung alau kata kaw shi shang mat wa na nga jang mung, mungkan myi hku yu dat yu yang gaw, shi a matu ahkaw ahkang pyi grai lu la na re. Rai timung, ndai aten hta Yawsep hpa baw tsun ai ta, anhte a matu grai n-gun la mai ai lam rai nga ai. Yawsep tsun ai gaw, i, ndai dinghku hta da, nang hta lai na kaga hpa mung ngai hpe hkum ai n rai. Ningpawt Ninghpang daw ba 39 daw kaji 9 kaw, ngai hpe hpa mung hkum ai n rai. Rai timung, ndai ram re n hkru n shawp ai magam bungli hpe, Karai Kasang a man hta, Yehowa a man hta ngai gara hku nna galaw lu na rai nga a ta? Gara hku nna shut hpyit lu na rai nga a ta? Ndai hpe e yu dat ai shaloi, Yawsep gaw kade ram du hkra Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu ai lam hpe anhte sharin la lu ai. Dai kaw nna, Yawsep gaw agung alau hpe tang manga kau lu nga ninglen, shi htawng de bai du mat ai. Htawng kaw bai du ai shaloi mung, shi dai kaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte shi ang ai magam bungli hpe kang kang ka ka hkrak dik hkra rai nna sha, shi matut na asak hkrung ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe e mauhpa yup mang hkai chye na chyeju jaw ai hte maren, ndai htawng kaw muk kabaw wa hte tsabyi jau wa yan a yup mang hpe shi hkai ya ai. Kaja wa na byin lai wa, shi hkai ya hte maren, raw sha byin wa. Rai yang, tsabyi jau wa gaw hkawhkam hkaw de bai du mat ai, muk kabaw wa gaw sat kau hkrum ai. Ndai zawn re nna naw nga taw ai ahkying aten hta hkawhkam wa yup mang bai mu ai. Dai gaw nga hpum lasi hte nga lasi sanit i, ndai mam gungsi grai hpum tsawm ai sanit hte lasi ai sanit nga rai nga i. Rai jang gaw, lasi ai ni gaw hpum ai ni hpe mayu kau ai, hpa baw lachyum ta, n chye ai. Dai shaloi e tsabyi jau wa gaw Yawsep a lam tsun dan nna, Yawsep hpe shaga ai hte yup mang hkai shun ai. Hkawhkam wa grai myit dik ai. Yawsep yup mang hkai ya hte maren, ndai mungdan a shawng lam a matu, hparan a matu, Yawsep hpe ahkaw ahkang jaw ai. Dai shaloi Yawsep gaw ndai mungdan grai pyaw ai sanit ning hte hku hku ai sanit ning a matu, mahkra hpe shi hkyen lajang ai, Karai Kasang shi hpe machye machyang jaw ai, shi hpe myi nyan hpaji jaw ai hte maren gaw, shi hpe ndai Egutu hkawhkam gaw, Egutu mungdan ting a ningtau hkawhkam aya hpe shi hpe jaw nna, ndai mungdan a shawng lam mahkra hpe Yawsep gaw grai awng dang ai hte hparan lai wa sai hpe mu lu ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte asak hkrung hkawm sa ai lam hta pyaw ju pyaw na hpe ma n mai myit mada zawn, yak ju yak na galoi mung nsin kaw ju nga ra na zawn re nna ma, anhte myit n mai taw ai. Sak hkrung hkawm sa lam ngu gaw, Yawsep a sak hkrung lam zawn, pyaw ai aten, yak ai aten, awng dang ai aten, ru yak ai aten, anhte law law hkrum na re. Rai timung, ahkyak ai gaw hpa ta? Yawsep kaw na anhte sharin la nna, anhte a asak hkrung hkawm sa ai lam hta mung, galoi mung myit nem ai hte, Yehowa hpe hkrit hkungga let, ang ai magam bungli shagu hta chyeju shakawn let, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, anhte asak hkrung na matu re ai. Ya Yawsep na sak hkrung lam hta hpa baw lu la sa ta? Shi gaw hkawhkam, ningtau hkawhkam nga jang gaw, sutgan shi lu sai. Arawng sadang nga jang gaw, hkawhkam arawng sadang rai nga ai, shi hkam la lu sai. Asak hpe yu dat ai shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50 kaw tsun tawn da, shi gaw shi a kasha Ehprim a kasha ban prat masum du hkra mu mada lu ai chyeju hkam la lu ai. Dinghta mungkan ga ntsa hta mung asak galu ai chyeju hkam la lu ai, htani htana asak chyeju mung shi hkam la lu ai. Dai re majaw tsawra ai, dai ni anhte mungga hpe madat hkam la nga, anhte yawng a asak hkrung lam hta e, pyaw ai aten hta, yak ai aten hta, kaning re ai ahkying aten hta mi rai yang rai u ga, Yehowa hpe hkrit hkungga let asak hkrung ga i, anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta, Karai Kasang ra ai lam re i, n re i, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte yubak hpe e koi kau let, Yehowa tsawra ai lam hta asak hkrung nna, anhte shinggyim masha ni ra ai, ndai sutgan arawng sadang asak hte ging dan ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ga. Dai hta n-ga na, dai ni anhte kashu kasha ni hpe mung, hpaji chye wa na matu, prat dep hpaji chye na matu, galu kaba ai kashu kasha ni tai na matu, anhte grai chye sharin ai re, anhte grai sharin ya nga ga ai, atsam dat nga ga ai. Rai tim, anhte a kashu kasha ni hta ahkyak dik ai Yehowa hpe hkrit hkungga let, myit nem ai hte asak hkrung na matu, sharin ya na hpe anhte n mai malap ai. Dai re majaw, dai ni anhte nan ma Yehowa hpe hkrit hkungga let asak hkrung ga, anhte a kashu kasha ni hpe mung Yehowa hpe hkrit hkungga let, myit nem ai hte asak hkrung chye na matu sharin ya nna, kaja wa nan chyeju hpring ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu ai ni tai ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai law, grai chyeju kaba sai.